Lxir fell-awen, mreḥba yes-wen s ahil n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Dima yal taṣebḥit n lǧemɛa, tadwilt n tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ar ɣur-wen si 11 alamma d ttnaṣfa n wass i wass-agi n lǧemɛa 25 yum si meɣres 2016. Ad teqqimem yid-neɣ arma d ttnaṣfa n wass ɣer yisawalen-nwen, ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. I tṣebḥit-agi lmendad ad d-yili yid-neɣ Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Merḥba yes-k, Ccix, ar xir. Axir fell-awen, axir. Ar deqqal ad d-neṭṭef kra iseqsiyen ad d-yawḍen ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Nesɛa asiwel amenzu sɣur Crif, ar lxir. Axir fell-awen. Axir, xir Jmal, merḥba. Leɛnaya, bɣiɣ ad kem-id-seqsiɣ ɣef ixxamen-agi LPP. Anɛam. Ɣef le crédit bancaire. Asmi xedmen les dossiers, nnan-d ad wen-nekkes icehriya. Akka. Umbeɛd tineggura-agi, nnan-d ilaq ad d-tawim akridi bac ad txellṣem kullec ɣef ubrid. Ur ḥṣiɣ ara umbeɛd les intérêts-nni, est-ce que ḥellen-d neɣ xaṭi? Xaṭer un crédit bancaire, c'est les intérêts. Yerbeḥ a Crif. Wagi kan i d aseqsi-inek? D wagi kan, ma axxam ulac, ah? Ur tesɛiḍ ara tizeddiɣt anda nniḍen, akka. Ah, ṣaḥit. Yerbeḥ a Crif, ad d-tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu yid-neɣ, akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, qqim-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ar yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Nesɛa asiwel nniḍen, Lwiza. Alo. Ar lxir. Ar lxir. Xir a Jmal, ar lxir, merḥba yes-m. Nselmek, bɣiɣ ayen, bɣiɣ ayen. Maɛlic a Lwiza, ad d-tɛawdeḍ ar deqqal, ssarameɣ tsell-iyi-d, axaṭer ur yelha ara usiwel-inem, ulac uɣilif, imsefliden-nneɣ meqbel ad d-siwlen, ad ssexsin lpust i wakken ad sen-d-nsel akken ilaq ur d-ittuɣal ara ṣṣut ɣer-neɣ. Nesɛa asiwel nniḍen, ar lxir. Alo, ar lxir. Ar lxir a Muḥend, merḥba yes-k. Ar lxir. Bɣiɣ ad ken-seqsiɣ kan, wa seqsiɣ ccix-nni, bɣiɣ ad d-ḍelqeɣ aman ur ccix lǧamiɛa, parce que ur gganeɣ ara zgiɣ, est-ce que yeǧǧuz neɣ ala? Yerbeḥ a gma, wagi kan i d aseqsi-inek? Bɣiɣ ad seqsiɣ aseqsi bu sin daɣen. Win ixeddmen iḥeckulen, ssexraben axxam, ixeddmen iḥeckulen. Est-ce que, bɣiɣ ad d-yerr, ad ẓreɣ aseqsi n ccix, amek ad d-yerr ccix useqsi-agi? Yerbeḥ a gma. Yerbeḥ, qqim-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Fatiḥa. Ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, neɛreḍ ad neṭṭef isawalen-nwen deg uḥric-agi amenzu n tedwilt-nneɣ, tadwilt n tcerɛit d ddin, i d-ittuɣalen ɣer-wen yal lǧemɛa si 11 arma d ttnaṣfa n wass. Nruḥ ar Samya. Samya, ar lxir. Axir fell-awen. Axir, xir a Jmal, merḥba. Axir a Ccix Burbiya. Axir lɛafiya, axir. A weltma, bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix, bon, nekkini sɛiɣ weltma, tezweǧ, yemmut wergaz-is. Akka. Yeǧǧa-d irbiben-is, yeǧǧa-d tlata n warrac, snat teḥdayin, yiwet si teqcicin-nni, bint lɣir ccaqiqa. Ṣafi, bɣiɣ ad ẓreɣ lfariḍa-nsen amek ad d-teffeɣ. Ɛawed kan, ma ulac uɣilif. Sami, ɛawed kan aseqsi wakken ad nẓer leḥsab-agi n dderya. Nniɣ-am-id sɛiɣ weltma. Yerbeḥ. Yemmut wergaz-is, ad t-yerḥem Rebbi. Yemmut wergaz-is. Anɛam. Tesɛa tlata yerbiben d arrac, akked snat terbibin. Yiwet si terbibin-nni d lbint lɣir caqiqa, ṣafi d yelli-s n wergaz-is s tmeṭṭut nniḍen. Ṣafi, bɣiɣ ad ẓreɣ lefriḍa-nsen amek ad d-teffeɣ, acḥal ara tawi nettat. Akka, yerbeḥ. Wagi d aseqsi-nnem? D wagi kan a weltma. Ɣef lefriḍa, amek ad tili, akka. Voilà, ṣaḥit a weltma. Tanemmirt. Mazal-aɣ dima yid-wen, ar isawalen-nwen ɣer ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Ɛumar yid-neɣ, ar lxir. Axir a weltma. Axir, anɛam a gma, ad testeqsiḍ? Naɛam, nekkini bɣiɣ ad poser une question i ccix. Yerbeḥ, aql-ak-id yid-s, ad k-d-isel. Ɣef win ɣef ṭṭlaba, xaṭer sɛiɣ yiwen gma, yewweḍ ɣef Rebbi ussan-agi. Ad t-yerḥem Rebbi, Rebbi yeǧǧ-awen di lbaraka. Di Fransa. Ad t-yerḥem Rebbi. Uqbel ad yemmet, truḥ-d yiwet tmeṭṭut ar ɣur-neɣ dagi deg uxxam dagi di Tizi Uzzu, tenna-k belli argaz-is yettalas-as i gma-agi iṣurdiyen. Ur tesɛi aucune preuve, ur tesɛi rien du tout. Tura bɣiɣ ad ẓreɣ ccix, comment que ça se passe tura, ccɣel-agi. Xaṭer gma-agi, asmi qbel ad yemmet, c'était un cadre di Fransa, tameṭṭut-is kif kif, c'est une cadre, arraw-is c'est des cadres, donc sɛan les moyens. Sɛan les moyens, tameṭṭut-agi akken teqqar yettili wergaz-iw, argaz-is yemmut, tenna-k yettili-as iṣurdiyen. Asmi s-nessawel i gma-agi, yenna-k c'est pas vrai, yenna-k ur yettalas, ur as-ttalaseɣ. Ma qbel mi yella ḥay. Voilà, asmi yella d lḥay, yenna-k ur as-ttalaseɣ, ur yettalas. Akka. Mais tameṭṭut-agi, argaz-is yemmut. Nefhem akken ilaq aseqsi-inek a gma. D wagi kan, a Ɛumer? Ay d-tesleḍ a Ɛumer? Nɛam? Nɛak, d wagi d aseqsi-inek neɣ ad d-ternuḍ aseqsi nniḍen? D wagi d aseqsi pour voir amek, tameṭṭut-agi, tameṭṭut. Zemren ad ḍɛen wiyaḍ ɣaci ma d-inin nettalas-as i gma-k-agi, ur d-wwin aucun papier belli yesni-as lḥaǧa, neɣ nekkni, on est prêt à le rembourser, ma yella walbeɛḍ yettalas-as. Yerbeḥ. On est prêt à le rembourser, y a pas de problème. Ad neṭṭef kan akka d-tenniḍ, gma-k mi yella ḥay, yenna-yak ur yettalas-n ara, akka. Asmi yella d lḥay, tsawel-as di tilifun, yenna-yak ur as-ttalaseɣ, ur yettalas. Yerbeḥ, ad ig Rebbi yeǧǧa-yawen-d lbaraka, a gma. Voilà, ur sɛiɣ akk mecqan a weltma. Tanemmirt. Ɣer yilem 26 12 90 44, yilem 26 12 90 41, nesɛa asiwel nniḍen, Linda yid-neɣ, a lxir. A lxir. A Jemɛin, mreḥba. A lxir a ccix. Axi lɛafiya, xir. A ccix, ma ɛeggalt-as yiwen ur tkemmel ara ɣur-s, ad s-tiniḍ lukan ad yemmut, wellah ma ẓriɣ udem-is. Ma mmut, ur yeẓer ara. Umbeɛd lɛebd-nni yemmut, umbeɛd si yuɣal yekcem ɣur-s. Ih, acu ilaqen? Ah, naɛam, ad tesleḍ tiririt, ncallah. Aseqsi wis sin, ɣef lmirat. Mirat, naɛam, aha. Ih, ṣafi, jeddi yemmut, ad t-yerḥem Ṛebbi, yeǧǧa-d tamurt. Netta, umbeɛd yebra-d baba. Baba, sɛiɣ snat yessetma, yiwet temmut, tebra-d yiwet. Acḥal, acu yesɛa, wac uɣilif, baba? Snat deg yessetma-s. Tamurt, tamurt. Ih, kemmel. Umbeɛd, tuḥ-d lḥaǧ-is. Mi ṣafi, mi nemmut nekk di rebɛa, tamurt ad tuɣal i lwarata. Taggara, ur kfayet, ad tuɣal ur dunya. Ɛawed-d mac uɣilif, s leɛqel kan, mac uɣilif. Linda, ɛawed-d aseqsi-nni ɣef tmurt, ɣef lmirat. Akka. Anɛam. Tamurt-agi n jeddi. Wagi nefhem-it-id, aha. Akka, jeddi, baba yemmut, ṣafi, 30 ans, yexdem lḥabus. Lḥabus, aha. Tura, yemmi-s ɛemti, akken la justice, ṣafi, mazal yemma-s. Aha. Ih, tura muqel a sidi, ma ccreɛ. Lḥabus, ixdem-it akka, am yekfa lkettu, yenna-as, lɛaṣaba, lɛaṣaba, tuɣal ur dunya. Yerbeḥ, yerbeḥ, jedda. Yerbeḥ, maɛlic, qqim berra usawaḍ, ad m-d-nefk uṭṭun n tilifun n ccix. Anɛam. Ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, Saɛid yid-neɣ, a lxir. Allô, salam ɛlikum. Ɛlikum salam wa rahmatullah. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix i leɛnaya. Aql-ak yid-s a gma, k-d-isell, anɛam. Anɛam. Ad seqsiɣ ɣef la banque. Una iṣurdiyen di la banque. Enfin, mačči d iṣurdiyen. Umi qqaren leasing. Acu-t wagi, sefhem-aneɣ-t-id, mac uɣilif? Yeɛni lijar lmuntahi bittemlik. Aseqsi-inek. Yeɛni, naɛam, wagi d aseqsi. Amek, sefhem-it-id mliḥ, cwiya. Yeɛni truḥeḍ ɣer la banque. Par exemple, ad k-tzenz axxam neɣ lḥaǧa, mi tfukeḍ akk tremboursiḍ, ad k-rren lḥaǧa-nni ɣef yisem-ik. Ah, d'accord. Voilà. Yerbeḥ. Wagi kan i d aseqsi-inek? D wagi a weltma. Qqim-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu, ad tesleḍ i tririt. Fatiḥa. Allô, axir fell-awen. Axir. Axir Racida, axir a Ccix Burbi, axir wid akk i d-yettsellen. Axir lɛafya, ad kem-iɛuzz Rebbi. Ad seqsiɣ ccix. Aql-akem yid-s a weltma. Bɣiɣ ad yi-d-yessefhem l'aya الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Aṭas i tt-id-yezker Rebbi di Leqran, yenna-ak لهم مغفرة وأجر من, aṭas i tt-id-yezker الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Bɣiɣ d acu umi qqaren عملوا الصالحات. Acu d lɛamal ṣṣaliḥ i d-yefka mezya fell-as? Wa asteqsi nniḍen, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, ṣafi nekk ur ttkunsunṭriɣ ara di tẓallit, umbeɛd ttẓallaɣ ǧehṛen. Tesma ma yella ttẓallaɣ ǧehṛen, aql-i sɛiɣ lxucuɛ, ma yella ttẓallaɣ akkenni sirren akkenni, ur ceffuɣ ara acḥal ẓẓulleɣ, acḥal n rrekɛat i ẓẓulleɣ, yadra yeǧǧuz wannect-nni neɣ xaṭi. Asteqsi Asteqsi nniḍen bɣiɣ ad d-yini ccix ṛṛay-agi n ddin, ɣef win ay yesɛeddin akunkur, ad t-id-yawi akkagi s tmusni, ad yessexdem tamusni ad t-id-yawi, neɣ ad yefk tijɛal ad d-yawi akunkur-agi. Tijɛal. Tamusni, semḥ-iyi kan a Fatiḥa dagi. Tamusni bla tijɛal, tijɛal daɣen d ayen nniḍen weḥd-s. Tamusni. Tijɛal weḥd-s, tisma tamusni, akka i sɛuɣ akka ɛemmi, akka, ad yessexdem akka tamusni, akken ad d-awiɣ lkunkur-nni, mebla tijɛal. Tamusni akka ad yekcem akka zeɛma d lwasaṭ, akken ad d-awiɣ akunkur. Yadra yeǧǧuz wannect-nni, yadra idrimen-nni ad tt-awiɣ akken ḥellen neɣ ala? Yerbeḥ, yerbeḥ. Maɛlic ad d-rnuɣ yiwen usteqsi aneggaru? Rnu-d. Bɣiɣ ad d-steqsiɣ ɣef lḥijab di la salle, les salles de fête, ma tekkseḍ lḥijab. Umbeɛd, tilawin kan, mais après, ad twaliḍ akk iman-ik, nekki tɛedda fell-ak agi di tmeɣra la famille, twaliḍ iman-ik tusma les photos akken mebla lḥijab, ttwalin-tent akk yemdanen, tusma la famille akk ad twali, d ilewsan-ik, neɣ d xwali-k, neɣ irkelli, ttwalin-ten yadra yeǧǧuz wannect-nni neɣ ala? Les photos, la caméra, irkelli, umbeɛd ad twaliḍ iman-im akken mebla lḥijab, yadra yeǧǧuz wannect. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, ǧǧiɣ-awen lehna. Tanemmirt, qqim yid-neɣ i wakken ad tesleḍ i tiririt ɣef yiseqsiyen-agi i d-iwwḍen. Nadia, a lxir. A lxir fell-awen. A lxir a ccix. Axi lɛafiya, axi. Ǧemɛa mubaraka, ncallah. Amin ajmaɛin. Ccix, tlata iseqsiyen ma ulac uɣilif. Naɛam. Aseqsi amezwaru, nekkini bɣiɣ ad lseɣ lḥiǧab. Bɣiɣ ad lseɣ lḥiǧab, umeɛna argaz-iw yugi. Ur s-d-nniɣ ara texto akkagi, mais ssemɛineɣ-as-d, netta yeqqar-ak, lḥiǧab-agi ur n-ḥemmleɣ ara, iḥemmel ara ad iwali tiḥiǧabin, yugi. Ukan ad t-lseɣ, ẓriɣ belli yezmer ad yebru. D acu-t lḥukm ɣef ccɣel-agi? Tis tnayen, sɛiɣ problème akked urgaz-iw, mbeɛd, la famille-ines ur yi-ɛawinen ara. Xas akken nekkini xeddmeɣ-asen lxir. Ddiɣ yid-sen xir n mmi-tsen. Beddeɣ fell-asen, sewwiɣ-asen, qeddceɣ-asen, fkiɣ-asen idrimen-iw, ulac ur sen-xdimeɣ, xedmeɣ-asen am yelli-tsen, sawleɣ-asen baba akked yemma, xedmeɣ-asen am akken d imawlan-iw. Umbeɛd, armi yi-ɛawinen ara, ur yi-kkisen ara ugur, ur ten-ḍerren ara fell-i et tout, ccɣel amken ẓẓayet fell-i. Est-ce que imɣaren-agi-inu ttalasen-iyi nekk neɣ ttalasen-as i urgaz-iw? Est-ce que ma xedmeɣ-asen, ad sen-xedmeɣ avec de bon cœur, ad sen-xedmeɣ lxir de bon cœur, parce que toujours qqareɣ-ak ḥesbeɣ-ten am imawlan-iw. Mais est-ce que nekk umi ttalasen neɣ i mmi-tsen? Est-ce que ma yella ur xdimeɣ ara ccɣel-nni, ad ttwaḥasbeɣ fell-as? Tis tlata, amek ara tɛeqleḍ lmunafiq? Lɛebd yettṣeddiq, ixeddem lxir, yettẓalla, yettuẓum et tout. Est-ce que ma yella gar-as d yiman-is des fois akkagi, yettkeččem-d s lweswas neɣ d ccek, est-ce que yettwaḥaseb d lmunafiq wagi? Amek yella, ad nezmer, amek ad txedmeḍ la différence gar lmunafiq akked lmumen neɣ lmuslim neɣ amek ad d-iniɣ? Yerbeḥ. Ṣaḥit. Tfehmeḍ aseqsi-inem, tanemmirt a Nadia. Qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ i tiririt tettawin ṛṛadyu. Ǧazya, a lxir. Salam ɛlikum. Ça va? Salam wa rahmatullah. Ça va? Lḥemdullah. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam, aql-ikem yid-s, Ccix Burbiya. Ɛlikum a ccix. Axi lɛafiya, slama. Sɛiɣ la question a ccix. Nekkini, axi, toujours, je suis diabétique. Umbeɛd mi d-ttawiɣ-d l'insuline, ukli, umbeɛd, ma d-markiɣ l'insuline ar ṭṭbib, ukli, qqareɣ-as, par exemple, cwiya zzyada. Zzyada, ukli, on sait jamais. Des fois sexdameɣ-t, des fois, akka, llan des personnes sɛin l'assurance, ukli. Umbeɛd, sɛun ara ddwa. Après, ttmudduɣ-asen. Ttmudduɣ-asen s l'insuline-inu, neɣ ad tili l'association, ad truḥuɣ, ttmudduɣ-asen zzyada-nni, irkelli. Mais zeɛma ad d-rennuɣ zzyada-nni, ur ẓriɣ ara ma ilaq ara, xaṭer nekkini ttawiɣ, sɛiɣ la 100, sɛiɣ 100%. Donc, ur ẓriɣ ara ma ilaq ara, zeɛma, lmédecin-nni, zeɛma kkateɣ 10 unités, nekk ad s-iniɣ kkateɣ, par exemple, 15, neɣ amek, bac zzyada-nni toujours, bac ad nmuddeɣ i igellilen. Wagi ki d aseqsi a Ǧazya, naɛam? Yella daɣen la question nniḍen. Bɣiɣ nekkini, yella yiwen, yebɣa-yi. Mais axxam-nneɣ ugin-t. Acu i d ssebba? Ugin. Acu n ssebba? À chaque fois, gma i d-iqqar deg taddart, il faut pas, akka, ukli, teẓriḍ amek, akka, ukli, après ugin-t, amek i sen-xedmeɣ, ugin-t. Umbeɛd aqcic-nni, ar tura, ça fait, akka, 8 ans, Ar tura yettqellib-d fell-i ma tzewǧeḍ neɣ amek, ukan as-iniɣ mazal, ukan yeqqar-iyi-d ur ttezwaǧeɣ ara ama tzewǧeḍ, Allahumma barik, ma ur tezwiǧeḍ ara, jamais ad zewǧeɣ. Yezmer dayem yesɛa l'espoir, yeqqar-d, qqareɣ-as ruḥ ad tzewǧeḍ, ukan yeqqar-iyi-d xaṭi, xir waki d lmektub n Rebbi, ad rǧuɣ, ur ttekkseɣ ara l'espoir ama tzewǧeḍ. Après, ur ẓriɣ ara ma sɛiɣ l'ism, nekkini ssebba ur yezwiǧ ara, neɣ xaṭi. Yerbeḥ a Ǧaziya, nefhem-d iseqsiyen-nnem. Daɣen la question tis tlata, i lwaldin ad ideɛɛun i warraw-nsen s lmal, ukelli, à chaque fois, xas isem-is, dderya-nsen lhan, ukelli, mi baba-tsen-nni deg-i ideɛɛu-yas toujours s lmal, ukelli, acu n, ma Rebbi sebḥanu ad s-d-isel ddeɛwa-agi, neɣ xaṭi? Yerbeḥ. Wagi d iseqsiyen. Tanemmirt, tanemmirt a Ǧaziya. Barak Allahu fikum. Ad tesleḍ i tayri tettawi n ṛṛadyu. Allô. Lxir a Lwiza. Allô. Lwiza, mdin. Salam ɛlikum. Salam wa rahmatullah. Merḥba, lxir. Mselxir a Lḥaǧ Burbiya. Ad kem-iɛuzz Rebbi, axir lɛafiya, slama. Isem. Bɣiɣ ad d-seqsiɣ. Bon, mačči d aqsam, mačči. Bɣiɣ ad k-id-iniɣ ɣef uxxam n baba. Bon, nesɛa tesɛa teḥdayin, nesɛa tlata warrac. Allah ibarek. Ibarek fik. Umbeɛd, bon, gma, sin watmaten-iw ffɣen en 63. Umbeɛd neggra-d nekkni, umbeɛd baba yuɣ axxam, yuɣ akal yebna. Après, mi yebna, atmaten-iw ruḥen. Yiwen iruḥ en 82, wayeḍ iruḥ en 84. Mi yebna, umbeɛd neggra-d nekkni s teqcicin. Nekkni s teqcicin, enfin, neɛzi tesɛa yid-nteɣ, nɛawen axxam, on a fait un peu, mačči yeɛni aṭas. Au moins, d akamyun, ma d-yas n la journée, nettawi-t et tout. Umbeɛd, mi meqqrit teḥdayin, xedmet, ɛemrent-d axxam et tout. Alors tura, mi yemmut baba, ur yeḥdiṛ yiwen deg watmaten-iw. Nekkni t-irefden, nekkni, mi temmut yemma kadalik daɣen, yiwen ur yeḥdiṛ, 10 snin nekkni nerfed-itt. Umbeɛd tura mi temmut yemma, yemmut baba, anwa d-yusan? D mmi-s n gma, iɣelq-as tiwwura, issufeɣ-d akk seg uxxam. Est-ce que c'est logique? Yerna ur ɛad yenfriq. Umbeɛd, qu'est-ce qu'il a fait mon père, uqbel ad yemmet, ad t-yerḥem Rebbi, ixdem, issers 50% pour deux garçons, les plus jeunes. 50% pour les neuf filles avec les quatre garçons i d-yeggran. Tura axxam atan yeggra-d akk yerwi, tiḥdayin, kul yiwet s ṛṛay-is, arrac kul yiwen s ṛṛay-is, nekkni ur nebɣi ara ad nezzenz, ur nebɣi ara ad nebḍu, mais normalement ilaq ad tili l'entente, ad yili, nuɣal ad nettnejmaɛ s axxam-nni-nneɣ. Mais qu'est-ce qu'il a fait, mmi-s n gma, il a 24 ans, yeɣleq tiwwura, ay keččem am melmi s-ihwa. Zik iruḥ, 30 sna ur d-banen ara, ay d-sellem. Am nsel, netbeɛ-ikem-id, netbeɛ-ikem-id. Après 30 ans, atan iban-d, yuɣal-d s axxam, iɣleq tiwwura, ay yettawi tisura, nekkni di ttɛayid-nteɣ, i iǧuhden, i iɛawnen, i ikufḥen, aql-aɣ nuɣal ar rrif. Tura nekkni mačči d beṭṭu i nebɣa ad nebḍu. Mais quand même, nebɣa ad nettnejmaɛ de temps en temps s axxam-nni, puisque arrac ffɣen akk à l'étranger, ulac-iten. Yerbeḥ Lwiza. D wagi i d ssual-inu. Qqim kan berra usawaḍ, ma ulac uɣilif. Inchallah. Yerbeḥ, amin. Qqim kan berra usawaḍ, ma ulac uɣilif, eǧǧ-d uṭṭun n tilifun-inem. Akka. D'accord. Ad ǧǧeɣ numéro n tilifun. Akka, neɣ am nefk uṭṭun n tilifun n ccix. Yerbeḥ. Ad nebdu deg tiririt ɣef iseqsiyen-agi i d aɣ-d-iwwḍen i tṣebḥit-agi, yid-k, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, aseqsi n Crif i d-iwwḍen d amezwaru ɣef tzeddiɣt, twalaḍ aṭas n ttawilat i yellan ɣer taggara-agi, netta iḥka-d ɣef yiwen n ṣṣenf anda yella le crédit bancaire, u anda as-tekksen si ccehra-ines, yesteqsa-d ɣef les intérêts. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Tazwara, ncallah, jumuɛa mubaraka, ncallah. Amin. Ad d-yawin lxir, ncallah, i tmurt merra. Ad d-yawin tagmat, ad d-yawin ṛṛeḥma deg wulawen, ad yeqbel Ṛebbi, ncallah, ɣef yal amdan, ncallah. Iseqsiyen-agi lkulli sɛan azal-nsen, s lḥaqiqa, kul yiwen yeɛni ɣef acu i d-iseqsa. Amezwaru, nehḍer-d fell-as, wayen kan, yeɛni, sidi, axxam, yeɛni, aṭas les méthodes amek yiwen yezmer i wakken ad t-id-yaɣ, ila LLPP-agi, ila LSP, ila la DL, ila aṭas i yellan ttawilat. Lḥemdullah, aṭas n ttawilat i yellan i wakken lɛebd ɛla laqal ad yesɛu anda yeddari, anda yerr tawacult-is, arraw-is. Wagi atan d lɛebd d'abord i d-yennan ur sɛiɣ ara axxam. Atan yessegra-d awal, yenna-d ur sɛiɣ ara axxam, d lɛebd iban, yeɛni, meqqer di leɛmer s wacul-ines, kada. Yexdem-d, yeɛni, la procédure-agi n LLP. Tura nnan-as ilaq bac ad tkemmleḍ ad txellṣeḍ ukkelli ɣef tikkelt. Ilaq ad d-treḍleḍ. Wagi ad d-yerḍel wagi, ad d-yerḍel ayen yellan. Hada ma kan. Acu ad d-nini, wagi ulac deg-s, axaṭer atan di ḍarura, atan dans une nécessité. En plus, c'est une procédure, il l'a déjà entamée, yebda-tt. Yekcem deg-s, yekcem deg-s, yeɛni, tura tzemreḍ ad as-tiniḍ i yiwen qqim ḥṣel akkagi, ma kac menha, ulac, ulac ad yettwala. Ula d Rebbi d-yenna akkagi, tuɣal lmaḍerra nniḍen. Tis snat, c'est que atan déjà il a entamé les procédures. Kan d yiwen déjà ki d-iseqsin, hal tara ad ruḥ ad d-aɣeɣ kada, ad t-nseqsi, ruḥ ad d-treḍleḍ, amek i d-nenna, di tedwilt-nni i iɛeddan. Mi tagi atan deg-s i iɛeddan, en plus ur yesɛi ara axxam, et en plus nnan-as, il faut, c'est un engagement. Un engagement, il faut l'honorer, ilaq ad tkemmleḍ, arma d tekfiḍ. F annect-agi ad ikemmel, ncallah, Rebbi ɣafur raḥim di temsal-agi, ncallah. Ncallah, amin. Muḥend i d-iseqsan, ini-k yesɛa uguren akkagi, ma yella ad iruḥ ad d-irqu aman ar ccix n lǧameɛ. Sin iseqsiyen, wagi d aseqsi amenzu, ar deqqal ad nuɣal aseqsi wis sin. Aseqsi-agi n rruqya, nenna-d daymen, rruqya-agi d ad teɣreḍ cwiya n wawal n Rebbi sebḥanu ɣef tfekka-inek, ɣef lǧetta-inek, yeɛni ad tmesḥeḍ mi s ifassen-nni anda teɣreḍ awal n Rebbi, ama d tasurt n Lfatiḥa, ama d Qul aɛudu bi Rebbi lfalaq, Qul aɛudu bi Rebbi nnas, ama d laya n lkursi, ama kra n layat n Lbaqara, am tamezwarut Alif Lam Mim, uged i taggara lillahi ma fi ssamawati wa ma fi lard. Akka, yeɛni kra n layat i yelhan, ad d-nini akk lhat, walakin tigad-agi s lxuṣuṣ, s zzyada, ad t-iɣer yiwen, axaṭer akka ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-d ɣef Lfatiḥa, Umm lkitab, yeqqar-d Lfatiḥa kada, ad ten-iɣer deg ifassen-is, mbeɛd ad isfeḍ ukkelli, yeɛni tafekka, lǧetta-ines. Wagi, yeɛni, d ruqya ɣef, yeɛni s Lqur'an direct. Llan kra imusnawen i d-yennan, maɛlic, yeɛni, ama d aman ad tesweḍ, ama d zzit i wakken ad tdehneḍ s-is, yeɛni, tafekka-inek, ad sen-ternuḍ, ad sen-teɣreḍ awal n Rebbi, d lḥaǧa kan yelhan ad d-yernu. Xas d wayeḍ ad tt-id-ixedmen, maɛlic, ma yella ur yessin ara yiwen, ad iruḥ ar limam ad s-id-ixdem. Walakin yiwen ilaq ad yeḥfeḍ, mačči d lḥaǧa iweɛren, i wakken ad ixeddem daymen ruqya-agi iman-is, deg uxxam-is, ɣef warraw-is, akka, yelha. Yesteqsa-d aseqsi wis sin ɣef ssiḥr neɣ wigad akka i k-yenna xeddmen-ten neɣ sexraben ixxamen. Wid yessexraben ixxamen, nenna-t-id aṭas iberdan. Win yesɛan nniya deg wul-is ad yessexreb, wagi d cciṭan. Wagi mačči d nekk i d-yennan, d Rebbi sebḥanu. الذين يفرقون بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Wagi d Rebbi akkagi sselmaden ccayaṭin zik, nutni i yesselmaden i yimdanen s lwasawis-nsen. Sselmaden amek ad ferqen ixxamen, amek argaz ad ibru ɣef tmeṭṭut. Armi d-nnan imusnawen tura, d cciṭan ay yettɛellimen ar lɛebd. Axaṭer lɛebd yuɣal ixeddem-d aṭas kter n cciṭan. Yuɣal ixeddem kter n wayen ixeddem cciṭan. Idan, lxedma-agi d lxedma n cciṭan, axaṭer acu lfayda ma tesgujleḍ dderya? Acu lfayda-inek ma tferqeḍ? Acu lfayda ma d-teǧǧeḍ tameṭṭut tuɣal teḥzen, yeɛni yal ussan i s-d-iqqimen? Acu yeɛni lfayda? Acu lfayda ma yella argaz yuɣal ad yettxemmim amek ay yexdem? Atan axxam-is itḥeyyer, tameṭṭut ad tt-id-yerr, neɣ ur tt-id-yettarra ara, neɣ kada. Keččini telliḍ d ssebba, imma s nnamima, imma s wawal, imma s zzyada, imma s usgiddeb, imma, yeɛni, iwacu ad d-tdexleḍ iman-ik, iwacu ad d-terreḍ iman-ik gar, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, gar sin n lɛibad, Rebbi sebḥanu ijmeɛ-iten. Au contraire, Rebbi sebḥanu yeqqar-d ilaq ad tṣelḥeḍ gar imdanen. Lmumen d win yettṣelaḥen, win yesdukkulen. Wakagi d-yenna: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Yenna-d Rebbi, ṣelḥem, xedmem, yeɛni, wakken ad tuɣal tagmat, ad tuɣal lɛalaqa, ma yili teqqers. U Leqbayel zik, c'était l'un des objectifs tejmuɛ. Tajmaɛt, yeɛni taddart meɛrufa, ma ruḥen qqaren-as daymen nusa-d i wakken ad nxiḍ ayen iqqersen, i wakken ad nessizdig ayen iluɣen, i wakken ad nebnu ayen ihudden. Wagi, akkagi llan qqaren déjà, ça fait partie de la culture-nneɣ. Yeɛni, wagi wwin-t-id kadalika, wwin-t-id s layat am والصلح خير, d layat i yellan, d laḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, yella yeqqar-asen yiwen ubrid, ay axir yiwen ad iruḥ, ad iṣleḥ gar imdanen, wala ad iruḥ ad ikemmel, ad iẓẓal nnawafil-nni ukli, nnawafil-nni ukli. Ay axir. Yenna-yasen: الصلح أفضل من العبادة، أفضل من الصلاة، وأفضل من الصوم. Yugar taẓallit-nni n zzyada. Ṭebɛen, mačči lfariḍa, walakin zzyada. Zzyada. Ṣṣulḥu yesɛa lajer aṭas ar Ṛebbi subḥanu. Yiwwas yiwen uṣaḥabi, ma yella mektaɣ-d neɣ min lɛulama, lmuhim imezwura, yella ixeddem liɛtikaf. Liɛtikaf, lmeɛna-ines, ma d-qqimen, d-grin 10 wussan n Remḍan, ad teqqimeḍ di lǧameɛ, ur tetteffɣeḍ ara, ad tketreḍ lɛibada, lxucuɛ, taẓallit, ddikr, Lqur'an. Yella yeqqim, ur ilaq ad teffɣeḍ. Ma teffɣeḍ, ad ibṭel liɛtikaf-nni. Wagi d ccerṭ-ines. Ur tetteffɣeḍ ara, ala li ḍarura. Ama tella ḍarura n ṣṣeḥ. Yiwen ubrid yekker yeffeɣ. Nnan-as: "Ani tettuḍ belli aql-ik liɛtikaf? Ilaq ad teffɣeḍ si lǧameɛ." Yenna-as: "Yella lḥaǧa i yezwaren liɛtikaf." Acu-t? Ṣṣulḥ bayna nnas. Sawlen-as-d i wakken ad iṣleḥ gar imdanen. U netta yella d ṣṣaleḥ, d lɛebd, yeɛni iṣelḥen, d lɛebd. Ad ifru ccwal, yeǧǧa lɛibada-nni i yebda ixeddem, iruḥ ad iṣleḥ gar imdanen. Idan, nenna-d acu ad d-tiniḍ ɣef annect-agi? Nenna-d wagi ɛamalu cciṭan. Ur ilaq ara, d leḥram, s lxuṣuṣ ma terniḍ txedmeḍ ssiḥr. Ma yella truḥeḍ ar useḥḥar, neɣ truḥeḍ ar tḥeckulin-agi, ar tlawin-agi, txedmeḍ-d akka lumuṛ akkagi kulli s wacu, wagi atan tkefreḍ, tkecmeḍ di lkufr, والعياذ بالله, axaṭer d Nnabi صلى الله عليه وسلم i d-yennan: من جاء, win iruḥen ar lkehhan, win ixeddmen ssiḥr-agi irkelli, وصدق بما يقول, yumen belli yezmer ad isefreq gar kada, yenna-k: فقد كفر بما أنزل على محمد. Atan yekcem di lkufr ssiḥr-agi irkelli. Ɣef annect-agi tagi d taberkant tameqqrant, وهي كبيرة, والتفريق-agi, وهو عمل الشيطان، وهي كبيرة. Ɣef annect-agi yiwen ad iwexxer lumuṛ-agi, ad ixdem kan, ad yeɛnu kan tawacult-ines, ad yeɛnu dderya-ines, ad iseggem axxam-is. Akka, tanemmirt a ccix. Nruḥ arma d Samya i d-iseqsan ɣef weltma-s, anda yemmut wergaz-is, u tlata yerbiben, snat terbibin, akkagi muǧab ad skiddbeɣ. Swaswa. Tenna-yak yiwet seg-sent sɣur yemma-s nniḍen. Swaswa. D yelli-s. Amek ad d-tili lefriḍa? Tura tagi d tamsalt, yeɛni, ibanen, weltma-tneɣ Samiya, tamezwarut, yeɛni, ad yerḥem Rebbi argaz-agi yemmuten, ncallah. Ncallah, ad t-yerr Rebbi di lǧennet, ncallah. Trika, tenna-d, ɛla ḥsab acu d-tenna, xaṭer tura ilaq ad nernu nwali mliḥ, est-ce que d aya i d-yeǧǧa. Tenna-d, yeǧǧa-d tlata n dderya n warrac, tlata tullas. Tlata tullas. Dagi xemsa yid-sen, ɣef tikkelt akka, d dderya-ines. D dderya-ines. Wigad-agi irkelli usan-d s urgaz-agi yemmuten. Idan wigad-agi akk ttalasen. Tagi d tamezwarut. Tagi ad nẓer, ur nettwali ara win yewwi-t-id s tmeṭṭut-agi neɣ s tmeṭṭut, la, ukan i xemsa-agi, kul yiwet yemma-s weḥd-s. Kif kif aya win, axaṭer wigad-agi irkelli ar baba-sen. Ma s-ini kečč ad twerteḍ anwa, s-ini baba. Yiwen n baba-sen. Yiwen n baba-sen. Idan wigad-agi akk ttekkan ad werten kif kif s la règle, lqaɛida i d-iqqaren: للذكر مثل حظ الأنثيين. Ça veut dire, azal ay yawi uqcic, ad yili deux fois ayen ad tawi teqcict. Donc, dagi la, ad divizin kullec par, puisque tlata n warrac, ad multiplier par deux, ad yuɣal setta, ad d-ternuḍ sin-agi, ad yuɣal tmanya, ad divizin par huit. Kullec par huit. Mbeɛd, yeɛni, tagi, c'est calcul, sin yeḥricen i uqcic, yiwen uḥric i teqcict. Tura ma yella d wigad-agi kan i d-iqqimen, axaṭer di trika Racida, ilaq ad nẓer exactement wigad i yellan irkelli, peut-être yella lab, peut-être tella yemma-s, peut-être tenna-d kan akkagi brièvement. Brièvement, tebɣa ad tẓer tagi est-ce que tettekka, ad tekki kif kif akked weltma-s. Semḥ-iyi kan dɣa, Ccix, ad d-nernu nseqsi dagi, di temsalt-agi lefriḍa, amdan ara yeččen dɣa idrimen, akka d-tenniḍ, n watmaten-is. Surtout anda llan irbiben, les demi-frères, les demi-sœurs. Tagi, Rebbi yenna-d win ay yeččen, yeɛni, ayen i yellan mačči d lḥeqq-is, s lxuṣuṣ ma yella d agujilan, ma yella mecṭuḥen di leɛmer, yenna-d: إنما يأكلون في بطونهم نارا يوم القيامة. Yenna-d d times i ččan, ad ččen yawm lqiyama. Wagi d leḥram ameqqran, ur yeǧǧuz ara. Rebbi yeqqar-d ur ttnal ara idrimen igujilen. Ur ten-ttnal ara yakk du tout. Yenna-d uma yella tesɛiḍ idrimen, ur ttṣerrif ara ula fell-asen seg idrimen-nni-nsen, yeɛni igujilen. Ṣerref seg idrimen-nni-inek. Walakin Rebbi yebɣa ad d-yini ur ilaq akk ad tḍemɛeḍ, ur ṭṭamaɛ ara. Yenna-d: من كان فقيرا، من كان فقيرا فلينفق، فلينفق. Maɛlic, ma yella xaṭer ad tṛebbiḍ ur tezmireḍ ara. أما من كان غنيا، yenna-k: فليستعفف. الاستعفاف lmeɛna-s ur s-tuci ara. Wanda nniḍen iqqar-d ula qqar ad ten-tṣerfem وبدارا أن يكبروا. Tḥarmem ma tekfum. Ala, yenna-d ala. لا تبادر بدارا أن يكبروا. Alamma ad uɣalen d imeqqranen, ad d-afen cwiya kan i d-iqqimen. F annect-agi, win ad iḥrez ayen ad d-ǧǧen lwaldin i dderya ula qqar leḥram. Nruḥ ar useqsi n Ɛumar, anda i d-iseqsa, yenna-k ɣef gma-s, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Sutren-as-d, yesɛa ṭṭlaba, yiwet n tmeṭṭut, anda i sen-tenna argaz-iw yettalas i xuyat-nwen. Tagi tamezwarut ad d-nwelleh win ay ixedmen akridi. Win ixedmen akridi, même kan ur iruḥ ara ar notaire, ur iruḥ ara ar notaire, zik d'ailleurs ulac les notaires, ulac, acu yettilin, ttilin les témoins, ttilin ccuhud. Ccuhud, ad d-yawi, atan mazal ar tura wigad i ixedmen lekwaɣeḍ zik imezwura, imezwura tella nniya, asmi tella nniya, sɛan awal, argaz amek i qqaren, win yettwaṭṭfen s yiles, seg yiles, ɣef annect-agi asmi tella nniya, asmi medden ṣfan ulawen, asmi medden ur ten-tɣurr ara ddunit, ur ḥwaǧen ad ruḥen ar notaire, ad d-awin sin lɛibad imeqqren di leɛmer, ittqadaren medden, ad xedmen ccɣel-nsen. U asmi ttferriqen, ttferriqen s nniya, u ad truḥ ad twaliḍ lejdud amek ferqen, matalan, kra leqwaɛi, amek kra tferka, awin akka, ad tafeḍ kečč as-ini winna, kečč ad tawiḍ winna, as-ini hat awiɣ, keččini winna, atan kečč tesɛiḍ dderya plus, awi tagi, akkagi, d lewhayem amek, yani, s tinna, yani, isehlen maḍi. Sɛan nniya, axaṭer sɛan nniya. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli tamezwarut, Ṛebbi akkenni yeẓra belli tella, yeɛni, nniya-agi, u yenna-d ur ilaq ara ad tettuḍ ur tettmerkiḍ ara akridi. Ṭṭlaba ilaq ad tesseǧleḍ, ilaq ad tesmerkiḍ. Tagi, yeɛni, min ḥayt ma yella nwala ɣef dduyun, u Ṛebbi sebḥanu iwerra-d akkagi di surat Lbaqara: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Ula ma yella laman, ilaq yiwen ad itebbet, ad yernu ad t-yekteb. Yezmer kra n yiwen d laman i ixuṣṣen? Ala, yezmer lɛebd ad immet, amelkay-agi n wagi. Amelkay-agi n wagi, wayen kan wagi ur yesɛi ara. Lameɛna kif ad nwelleh ɣef wiyaḍ, ma kra n yiwen, iwacu tekteb, madam ad d-teqqareḍ akkagi zik, yeɛni, tella laman. Yella laman, lameɛna llan ketben-t, amek i d-nniɣ, avec les témoins. Ɣef ayɣer? Xaṭer ẓran belli llan lumuṛ yezmer ad ḍrun azekka, ma d mmten akk medden. Ad d-yas mbeɛd yiwen n lwarata, ad d-yawi lkaɣeḍ-nni n baba-s. Syin atan baba yexdem, yeɛni lkaɣeḍ, atah, ad t-id-iwari, ama d lwasiya, ama d lhadiya, ama d lhiba, ama d une donation, ama d lḥabus, ama ad yili, yeɛni, la, ad yili ttbut, bɣiɣ ad d-iniɣ, ad yili ttbut-agi, ad yili un papier qui justifie, qui preuve annect-a. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ula ma yella laman, Ṛebbi yenna-d ilaq ad tketbeḍ ṭṭlaba. Ula ma yella laman. Dagi, netta, ma yella newwi awal ayen i d-yenna, ula ḥedd ddalil, ulac lbayina, ulac lburhan, u Ṛebbi iqqar-d: هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Ma yella yiwen ayen i d-yenna iṣeḥḥa, ilaq ad d-yawi ddalil. Ilaq ad d-yebut. Ama wagi yebɣa ad as-yefk, il n'est pas obligé wakken as-yefk i tmeṭṭut-agi i d-yusan ar ɣur-s. Ur tesɛi ara ddalil. Ur tesɛi ara ddalil. U netta yenna-d clair belli wagi gma-s-agi asmi yella di lḥi, yenna-as ur sɛiɣ ara ṭṭlaba ar ɣur-s. Ṣafi, nekk nawi wacu d-yenna. D'abord akka d-yenna, tis snat, ulac ddalil, ulac lbayina, ulac lburhan fell-as, ulac ccuhud, ulac. Donc, الأصل di الأمور, mi qqaren akka tura yiwen bari. الأصل في الأمور البراءة. Qqaren-as البراءة الأصلية. Ça veut dire nekk ur ttwalaseɣ ara, wagi d laṣel-inu nekkin. I melmi yuɣal ttwalaseɣ? Asmi ad d-tawiḍ lbayina, asmi ad d-tawiḍ lburhan. Akkagi i qqaren, yeɛni, imusnawen. Tesɛa asiwel nniḍen Linda, anda i d-testeqsa ɣef tgallit, tenna-yas ma yemmut ur ẓerreɣ ara udem-is, taggara tuɣal tekcem ar umerḥum-agi, tenna-k acu d lḥukm? Tamezwarut, ilaq ad nwelleh wigad-agi yettgallan belli wellah ma walaɣ-t ula ma yella yemmut, wellah ma kecmeɣ ar ɣur-s, wellah ma kada, wagi d lǧahiliya. Tagi d lǧahiliya, wagi ilaq yiwen ad ikkes annect-agi, ma yella zik yella deg yemɣaren, i temɣarin, di lweqt-agi ilaq ad nekkes annect-agi, ilaq ad nxalef ayen i yellan, yeɛni, n lǧehl, ayen ur yellan ara di ddin, yiwen, au contraire, ilaq ad truḥeḍ ad tkecmeḍ ɣur-s, ilaq ad ten-tɛezziḍ, ilaq ad ten-tṣebbreḍ, ilaq ad sen-d-yeǧǧ Rebbi lbaraka, ad Rebbi d ṛṛeḥma, d lǧehl ur tkeččmeḍ ara. Amek, yiwen yesɛa lmuṣiba, ur tkeččmeḍ ara. Akin i gulleɣ, ilaq ad terẓeḍ lḥint-nni-inek. Ad terẓeḍ s wacu? Ad tḥenteḍ, lmeɛna-ines lkeffara. Tesɛiḍ lkeffara, am weltma-tneɣ-agi, Linda, tesɛa lkeffara, tekcem, lḥemdullah tekcem, texdem lxir. Axaṭer tagi d taqsiṭ i yellan ula di lweqt-nni n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, teḍra yiwet teqsiṭ asmi yeggul Abu Bakr Ṣeddiq ur yettṣeddiq ara ɣef yiwen, alors que winna yefka lɛahd Daymen ad s-ittak tin n Ṛebbi, xaṭer yella d yiwen umeɣbun. Umeɣbun. Asmi ameɣbun-agi iḍurr-it-id s wawal, ihḍer d ayen ur ilaqen ara, iggul yerfa, yenna-yas ur tezziɣ ara ad s-fkeɣ tin n Ṛebbi, ur tezziɣ ara ad ṣeddqeɣ fell-as. Mbeɛd tnezzel-d laya, tenna-yas, ولا يأتل، لا يأتل ولا يحلف. Ula ad iggal yiwen ur ixeddem ara lxir. Mbeɛd yenna-yas-d, ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Yenna-yas, ma yella tɣelḍeḍ, Ṛebbi sebḥanu yettsemmiḥ. Ula ma yella yeɣleḍ wagi, yebɣa as-yini Ṛebbi i Abu Bakr Ṣeddiq, semḥ-as. Semḥ-as, uɣal. Mbeɛd yeggul, mbeɛd ikeffer lḥint-ines. Llan kra d-yennan yuẓam, llan kra d-yennan belli iṣeddeq ɣef 10 imeɣban, yuɣal yettṣeddiq fell-as. Donc yuɣal ar lxir. Donc win ay yeggalen, ur ixeddem ara lxir, neɣ ur ixeddem ara i d-yenna Ṛebbi, xdem-it, am ṣilat ṛṛaḥim, ur ikeččem ara s ixxamen, ur ikeččem ara f win yemmuten, ilaq ad yerẓ lḥent-agi-ines. Wagi mačči d tirugza. Wagi mačči zeɛma d argaz neɣ as-yini nekkini kada, abadan. Wagi d lǧehl. Axaṭer ma d-terẓeḍ di temsalin-agi, lmeɛna-ines terẓeḍ awudem n Ṛebbi sebḥanu. Teẓriḍ belli win d abrid yelhan. Ṛebbi yenna-d, وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Ma txedmeḍ, neɣ ixdem-ak yiwen seyyi'a, kečč xdem-as lḥasana. Xdem-as lxir. Akka i yella di وكل بني آدم خطاء. Ma yella yeɣleḍ wagi, ulac lɛebd ur iɣelleḍen ara. Donc, tagi acu ad texdem? Ad truḥ ad tejmeɛ, ad twali 10 imeɣban, kul yiwen ad s-tefk azal n yiwen n wučči, ad d-nini 10000 akka, yeɛni 100000, mi 100000-agi mačči yiwen n lɛebd, 10 lɛibad, kul yiwen ad s-tefk 10000. Ma ur tezmir ara, ur txeddem ara, ur tesɛi ara, ad tuẓam 3 wussan. 3 ayyam. Akka. Nruḥ ar aseqsi-ines wis sin, dima f lmirat, jeddi-s i d-iǧǧan tamurt, mbeɛd tamtit-ines. Akka i d-nefhem, tamurt-nni tella di lḥebus. Tura, tamsalt-agi nni ilaq ad d-ɛawdeḍ i wakken ad nehder fell-as berra tedwilt. Af ayɣer? Axaṭer tamsalt-agi tcudd ar snat temsal, u nekkni neẓra belli tamsalt ma tcudd, trika, tcudd ar lḥabus, d'abord ilaq ad nɣer lḥabus-agi, parce que c'est un papier, d lkaɣeḍ i yettwaxedmen, avec les témoins-agi d-nenna akkagi, ilaq ad nẓer acu yellan daxel-is, i melmi, acu yerran daxel, i melmi, est-ce que c'est, axaṭer lḥabus ad tesḥebseḍ, am d isem-is s taɛrabt, ad tesḥebseḍ lqaɛa ɣef kra imdanen. Ad d-iniɣ matalan amkan-agi ad yuɣal i taddart ad tentafeɛ s-yes. Ama d timeqbert, ama matalan ad ẓẓun deg-s, ama akka wagi meqqar lḥabus. Ad tiniḍ lqaɛa-yagi neɣ ccǧur-agi i zzawya-yagi, temɛemmert-agi, i ṭṭelba. Aṭas i iqeddmen lḥabus wagi, i wakken ad yawi ṣṣadaqa lǧariya s-qqaren, ad yawi laǧer bab n cci-yagi. Mbeɛd, tura nwali lḥabus-agi, est-ce que iḥbes-it pour un certain temps, umi neqqar, yeɛni, matalan, ad d-nini 30 sna. Après 30 sna, yezmer ad yuɣal ar trika. Neɣ yesseḥbes-it pour de bon. Yeɛni, akkagi, ulaqa yiwen ad t-innal, ma yesseḥbes-it akkagi, ulaqa yiwen ad t-innal, axaṭer yebɣa ad yawi laǧer ar Rebbi sebḥanu, ulaqa ad t-nemneɛ s laǧer. Donc, tamsalt-agi tcudd gar snat lumuṛ, trika, meqqar trika, umi neqqar lḥabus. Mačči d lḥaǧa i iweɛren, i wakken ad d-iniɣ baba-s yesɛa akka, yessetma sɛant akka. Wagi d ayen isehlen. Wagi ilaq ad nẓer réellement amek tella trika-yagi. Ad nruḥ ihi ar aseqsi n Saɛid ɣef ukridi, dima di la banque, yenna-k mbeɛd ad d-yuɣal ɣef wayla-k, akken d-yessefhem. Tura, tamsalt-agi tettemcabi ar temsalt-nni nniḍen. D'abord, i wacu ad ruḥeɣ ar lbank-agi ad xedmeɣ timsal-agi? Tenna-d lbank, ilaq yiwen ad iruḥ ar ḍarura. Ma yella d ḍarura, yeḥwaǧ i wakken ad d-yawi yiwet tɣawsa, iruḥ ulac fell-as. Ma yella d timsal aṭas, les banques aṭas lumuṛ i xeddmen. Avec plusieurs méthodes. La méthode triangulaire, ça veut dire, amek i d-qqaren, ad d-inin ḥews-d yiwet tɣawsa, ama d axxam, ama d ṭunubil, ama. Mbeɛd, wali ma tesɛa lkaɣeḍ, wali ma yella nutni ad walin, mbeɛd amek ad tt-id-aɣen, amek ad tt-id-zenzen. C'est une forme triangulaire. Mbeɛd ad k-d-inin keččini tura, wali mliḥ, bac ad d-yuɣal l'amr-agi ɣef yisem-ik, yak akka, ilaq ad tekfuḍ, ad tesxelṣeḍ alamma d la fin. Amek ixeddem, matalan, Bank Lbaraka, matalan, meɛrufa, d lmital, mačči d amek i qqaren tura, d lmital nefka-t-id kan akka, xaṭer tesla, d amedya kan, ad d-aɣ, matalan, taɣawsa, mbeɛd ad k-tt-id-zenz-itt, umi neqqar avec facilité, cwiya cwiya tettxelliṣeḍ, mi ur tettuɣal ara ɣef yisem-ik, alamma tekfa tɣawsa-nni, tekfa tɣawsa-nni. Tamsalt makkagi aṭas i tt-iǧewzen lɛulama. Tagi meqqaren lɛulama, ad k-tt-id-zenzen par facilité, yak akka, mais lekwaɣeḍ définitif, ad k-tent-id-xedmen ma tekfuḍ, txellṣeḍ tamsalt-agi. Tamsalt-agi, ce n'est pas facile, yeɛni, wakken ad nefru akkagi, xaṭer yefka-d kan akkagi un exemple, ilaq-as vraiment ttefṣil bac ad nẓer exactement l'exemple i yebɣa ad yaweḍ ar ɣur-s, parce que yenna-d même isem-is, wagi, ur k-ṭṭalaɛeɣ ara mliḥ, mliḥ, mliḥ ɣef temsalt, les détails-ines i bɣa ad d-iniɣ. Ama en général, ẓriɣ amek xeddmen, yeɛni, les façons-nsen. Nruḥ ar useqsi n Fatiḥa, anda i d-tenna, dima ad tesfehmeḍ tasurt i d-ittuɣalen, الذين آمنوا وعملوا الصالحات, ini-ak d acu ɛamal ṣṣaliḥ neɣ Tagi, am tinna, asmi sen-yenna l'imam Ccafiɛi, ma yella, yeɛni, لم تخني الذاكرة, l'imam Ccafiɛi, الأئمة الأربعة, yenna-yasen yiwet tsuret, d nettat, yeɛni, tekfi irkelli Lqur'an, tekfi, yeɛni, ukan nettat kan i d-iṣubb Rebbi sebḥanu, tekfi, tekfa, yeɛni, ur neḥwaǧ ara tiyaḍ. Anta-tt? Hiya surat Lɛaṣer. Yenna-yasen surat Lɛaṣer. Anda Rebbi yeggul s zzman, yeggul, yeɛni, s lweqt, والعصر، والعصر، إن الإنسان لفي خسر. Yenna-d lɛebd merra yexṣer, yeɛni merra ad ikcem ar times, wa lmeɛna-ines. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا. Mbeɛd ala, istitna, wagi cas particulier, anwa? الذين آمنوا, widak yumnen, وعملوا الصالحات, widak ixedmen lxir, tagi d laya i d-tefka letma-tneɣ-agi, الذين عملوا الصالحات، وتواصوا بالحق, nnan-d tidet, nnan-d tidet, ur yugaden, ulac win yugaden, ugaden Rebbi sebḥanu. Nnan-d tidet, وتواصوا بالصبر. Ça veut dire, mbeɛd ṣebren fell-as. Xaṭer ma d-iniɣ tidet, qqaren-ak tidet tqerreḥ. Yezmer yiwen qerriḥet. Yezmer yiwen ad k-yini, yuɣal uhdaṛ-ayi, yezmer kada, ma xaṭer tenniḍ tidet. Lmuhim, win ad d-inin tidet tqerreḥ. Yak, ma k-tqerreḥ, ilaq ad tṣebreḍ. Maɛlic ad tṣebreḍ, xaṭer-nni tewwḍeḍ ar lebɣi n Rebbi sebḥanu. Yenna-yasen l'imam Ccafiɛi, tasurt-agi tekfa. Ɣef waya xaṭer Rebbi yefka-d ukelli amek yiwen ad yekcem ar lǧennet. Tamezwarut, liman, ilaq ad yamen s-yes. Tis snat, ad ixdem lɛamal ṣṣaliḥ. Lɛamal ṣṣaliḥ, ayen yelhan. Dagi, c'est vaste. C'est-à-dire, mačči d yiwet lḥaǧa, mačči lḥaǧa ad d-tesfehmeḍ. Ɣef wacu weltma-tneɣ mi d-tenna lɛamal ṣṣaliḥ. I wakken yiwen ur s-iqqar, atan umneɣ, lameɛna netta ixeddem tixeṣṣarin. Atan umneɣ, netta ay yeskiddib. Atan umneɣ, netta ay yettaker. Atan umneɣ, netta ur yeqqar ara lḥeqq. Atan umneɣ, ça veut dire, wagi ixeddem ccer, ixalef laya-agi. Lɛamal ṣṣaliḥ, lɛulama qqaren-d ukan Rebbi iḥemmel-it, ama d awal, ama d taɣawsa, ama d lxedma, d axeddim, iḥemmel-it Rebbi, ɛamal ṣṣaliḥ. Ula ibtisama, yeɛni ad tecmumḥeḍ, ad tecmumḥeḍ akka ar umdan, ad s-tkecmeḍ, yeɛni, lḥaǧa, lferḥ deg wul-is, Ṛṛasul yenna-k ṣṣadaqa, d ṣṣadaqa. Ɣef annect-agi, lɛamal ṣṣaliḥ, ukan ad txedmeḍ, wagi aṭas n laḥadit i yellan, d tidwilin i tzemreḍ ad txedmeḍ ɣef lɛamal ṣṣaliḥ, ɣef annect-agi. Yiwwas yenna-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ula ma yella tufiḍ ḥaǧa akkagi ṭurru deg ubrid, tekkseḍ-t, فهو صدقة، فهو من الإيمان، شعبة من شعب الإيمان، إماطة الأذى عن الطريق. Ad tekkseḍ ayen iṭurrun. Yenna-yasen ad twaliḍ i umdan abrid. Yenna-yasen, فهو صدقة، فهو شعبة من شعب الإيمان. Ad tawiḍ yiwen ur yettwali ara, ad s-traversiḍ abrid, ad s-tefkeḍ afus. Yeɛni, ṣṣulḥ i d-nenna gar sin imdanen. أن تصلح بين اثنين، أن تعدل بين اثنين، ad txedmeḍ leɛdel gar dderya-inek, ad tzureḍ wigad i k-yettilin, صلة الرحم. Yeɛni, mačči d tidwilin, ɣef wagi d-nniɣ, ɣef wagi yella ula d yiwen n lɛalim yekteb taktabt, yekteb-as طرق الخير. Iberdan n lxir. Iberdan. Ɣef wagi ula d Leqbayel, ula d Leqbayel, d iberdan. Ula d Leqbayel ǧǧan-d les autoroutes n lxir, ad kem-iɛuzz Rebbi. Ɣef wagi ula d Leqbayel ǧǧan-d awal, qqaren-ak, ad ɣ-yeǧɛel Rebbi d inigan n lxir. Ma yella ur nelli ara meqqar neḥḍer akked yiwen ixdem lxir, xerṣum. Nedda deg-s. Nedda deg-s. Ad ɣ-yeǧɛel Rebbi d inigan n lxir, ncallah. Tenna-yak-d taẓallit, lxucuɛ, tenna-yak, anda ǧahran, tenna-yak nettat tettaf tesɛu lxucuɛ ma tẓalla ṣṣut ɛlayen, mačči sirran, acu ad d-tiniḍ deg wannect-a? Tamezwarut, taẓallit i yellan sser, ilaq ad teqqim sirran. Taẓallit i yellan s lǧehr, ad teqqim ǧehran. Taẓallit i yellan sser, ila ṭṭhur, ila lɛaṣer, snat tẓulla-agi. I wakken yiwen ad yesɛu lxucuɛ, maɛlic, yeɛni ad itbeɛ tiṣurtin-nni s yiles-is, i d-qqaren lɛulama, d-yan lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin. S leɛqel kan, ad tettabaɛeḍ. Bla ma slan-ak-d, ula qqar-ak-d slan k-id tama-k. Ma yella bda ak-d slan, ad yuɣal d lǧehr. Wagi ala. Ɣef wannect-agi ilaq ad teqqim sser, walakin ad tessiḍ ad tettabaɛeḍ cwiya akkagi, wakken ad tizmireḍ ad d-yuɣal lxucuɛ. Walakin lxucuɛ ɣer lɛulama, ça se passe dans la tête, amek i qqaren. Mačči deg yiles, deg uqerru. Aqerruy-ik ma yella tenniḍ-d a weddi ilaq, ass-agi ad teẓreḍ acu n tṣurtin ad d-ɣreɣ, ad teẓreḍ acḥal n terkiɛin, xlaṣ, lxucuɛ ad d-yas. Ass-agi ad d-tiniḍ, wellah ma iruḥ walu acu yettraǧun ddunit, kada, kada. C'est ça la concentration. La concentration tettili deg uqerru, deg wallaɣ n umdan, mačči deg yiles. Ad yili akked Rebbi subḥanahu. Akked Rebbi subḥanahu, ad d-yawi nniya-ines xalisa seg ma yekcem, ma yella texdem akkagi, ad s-d-yas, ncallah, lxucuɛ-agi. Akka, ncallah. Nruḥ arma d aseqsi-ines wis tlata. Tenna-yak, les concours neɣ timzizzla i yettilin akka i wakken ad d-teṭṭfeḍ amkan n uxeddim. Ayen i yettaǧǧan akka tikwal imdanen, tettili tmussni, u lmeɛna terna-d awal nniḍen, tijal. Acu ad d-tiniḍ a ccix? Nekkni, les concours-agi akk yettilin, atan nekkni merra merra nettili même daxel les commissions-agi, yak akka. Nekkni ad nḥareb, umi neqqar, yeɛni, lpisṭun-agi, ulac dinna. Nekkni d ddin i d-iqqaren kul ḥaǧa ad yawi lḥeqq-is, ma yella yestahel-is. Ur t-yestahel ara, ur t-yettawi ara. C'est comme ça. Umu xeddmen un concours? Bac ad twaliḍ les compétences, bac ad twaliḍ timura iqeddmen, ulac anda ulac un concours. Wigi i yettruḥun médecine, c'est un exemple kan i d-fkeɣ. Matalan, di Fransa, wigi iruḥen médecine, un concours sur 3000, 4000, d-kksen 51. Di 50 ur ttɛeddin ara irkelli, ad d-rnun d-kksen 10. Ayɣer? Iwakken azekka ma iruḥ ad idawi lɛebd, ur yettak ara Rebbi, ur yettɣlaḍ ara, ur t-ineqq ara, teɛziz tarwiḥt, xeddmen des concours. Donc les concours-agi bac akken yiwen ad nekcem, ilaq ad nekcem tamusni d leḥram, ilaq ad txedmeḍ kan, ad teǧtahdeḍ, ad tawḍeḍ, u Rebbi subḥanahu jamais yiwen ad yexdem ur yettaweḍ ara. Daymen Rebbi yettweffiq lɛebd, ma ur t-iweffiq ara ass-agi, ad t-iweffiq azekka. Ma yella mačči aseggas-agi, aseggas ad d-ilḥun. Yiwen ad itbeɛ kan abrid n ṣṣiraṭ lmustaqim. Timura yetqeddmen, ttabaɛen abrid n Rebbi deg timsal-agi, nekkni ad nruḥ ar abrid n cciṭan, ad nwali kul amek ad netzigzagi. Ilaq yiwen ad izigzagi, ilaq ad itbeɛ abrid n Rebbi subḥanahu, i wakken ad yaweḍ, ad yesɛu nniya, ad yejtahd ɣef yiman-is. Akka, terna-d, tilawin akka yettlusun akka lḥiǧab, tenna-k, tikwal ttruḥunt ar tmeɣriwin, twalaḍ timeɣriwin tura di les salles de fête, ayen yettaǧǧan tilawin-agi gar-asent kan d tilawin, mbeɛd tenna-k-d, tedder tamsalt n tteswirat neɣ les photos. Tura tteswirat-agi irkelli amek i d-tewwi kra n lumuṛ, rubbama yiwen yebɣa ad iwali tameɣra-ines, yebɣa ad iwali acu yeḍran di tmeɣra, yebɣa ad iwali les photos-ines, yebɣa, yeɛni d ḥaǧa amaynut i d-iffɣen, walakin yettawi-d aṭas iberdan n lmaḍerra. Yiwen yezmer ad yessexdem tiṣurtin-nni, yiwen yezmer ad yessexdem am les vidéos-nni, yiwen kada. D'abord, yiwen il faut qu'il fasse attention à ccɣel-agi, parce que d lecɣal i izemren ad d-awin lmaḍerra tameqqrant. Tagi yiwet. Tis snat, tameṭṭut n'est pas obligée d'abord wakken ad tekkes lximar-ines, ma yella twala belli ad teqqim akken, ad teqqim akken, ulac, yeɛni, ḥaǧa zzyada ad d-tawi, ulac, walaɣ ara nekkini acu zzyada, walaɣ ara. Ma yella tesɛa nniya ad teqqim akken, ad teqqim akken. Ma yella tekkes, ad texdem, elle va faire attention, ad am akken. D aya d-nenna tamsalt-agi. Mačči d tamsalt i wakken ad nefk aṭas, aṭas n lumuṛ, xaṭer mačči d tigad-agi i iḍurren timetti, la société-nneɣ. Tin iḍurren la société-nneɣ, d tigad-agi, timsal-agi n ssiḥr, n cceɛwada, n lefraq, n lmirat, ad teččeḍ ayla n wayeḍ, agujil, d tigi i yenɣan la société. Mačči d taṣurt-agi neɣ taṣura-ines neɣ wayen kan, tenna-d belli yiwen ilaq ad ixdem, ad yerr aḍar di temsal-agi timecṭaḥ. Yerbeḥ a ccix. Nadya, aseqsi-ines tenna-k, tebɣa ad tels nettat dɣa lḥiǧab, tugad neɣ tkukra argaz-is, acu as-d-yini. Tura nekkni neẓra belli ṭaɛat zzewǧ waǧiba. Iwakken tameṭṭut ad tḍuɛ argaz-is d lwajeb. Wagi d lwajeb. D'ailleurs, ma yella tḍuɛ awal n urgaz-is, d ssebba wakken tekcem lǧennet. Tagi yella ḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة، يعني، صامت شهرها وصلت فرضها، يعني الفرائض الخمس، يعني الصلوات الخمس، وأطاعت زوجها، tḍuɛ argaz-is, قيل لها يوم القيامة: من أي باب شئت ادخلي الجنة. Wali tawwurt i m-iɛeǧben, kcem-itt. Walakin tella lqaɛida d-iqqaren: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Ula qqar tura argaz-agi zeɛma akken ur ttẓalla ara, ur ttuẓam ara, ur xeddem ara kada, ad d-tiniḍ maɛlic ad tḍuɛeɣ wakken ad kecmeɣ ɣer lǧennet. Ala, xaṭer طاعة الزوج من طاعة الله، وطاعة الله مقدمة على طاعة الزوج. Nettat d tamezwarut ɣef ṭṭaɛa. Walakin tamsalt-agi n llibas-agi, Tura ilaq ad yili d lḥiwar, ilaq ad yili d awal gar-asen. Qqaren-ak lumuṛ-agi ferrun-ten awal. Ad tehder akked-s, ad s-tini tagi d suṭra, elle n'est pas obligée ad ters-it s yiwet n ṭṭariqa, alamma ini-as nekk i kerheɣ ad waliɣ akka. Nekkni nesɛa tani, amek i qqaren akkenni tura, nesɛa ttaqafa-nneɣ, idles-nneɣ, nesɛa les traditions, nesɛa, ad ters taqendurt n Leqbayel, ad ters tafunart, ad ters kada, ad ters ayen i twala, tfehmeḍ, bla ma yenna-yas ala. Ma yenna-yas-d ala, ilaq, yeɛni, ad teqneɛ-it. Ur tezmir ara ad txalef-it deg wannect-ayi. Yerbeḥ, nruḥ aseqsi wis sin, anda daɣen nettat akked yimɣaren-is, testeqsa-d yiwen useqsi, tenna-yak ma tesɛa ddnub neɣ ala. Tura nekkni daymen nettweṣṣi-d wigagi ccɣel d imawlan-ines. Ur ilaq ad d-nini wigagi mačči d imawlan-is, d imawlan-is, ad sen-texdem lxir. Hal Rebbi yettalas-as, ur s-yettalas ara fi lḥaqiqa, ad ten-tɛamel muɛamala ḥasana n ṣṣeḥ, walakin win umi ttalasen lwaldin d dderya, d dderya. Tagi mačči d yelli-s, walakin ad sen-texdem lxir, axaṭer ma yella imdanen akk ilaq ad sen-txedmeḍ lxir, wigad-agi d imezwura, axaṭer d la famille. Uɣalen d la famille. Yerbeḥ, nruḥ ar aseqsi wis tlata, tenna-k-d amek ara tɛeqleḍ lmunafiq neɣ lmunafiqin. Tura, nnifaq yesɛa aṭas n tewwura. Yesɛa tawwurt tameqqrant anda lɛebd ad yili xalidan fi nnar, ur yetteffeɣ ara si times, ad yili di ddark l-asfal. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Wigad-nni d wid akkenni, yeɛni, kefren di temsal n Rebbi sebḥanu. Yeɛni, ur ttamnen ara s Rebbi, ttwerrin-d belli ttamnen s Rebbi, nutni ur ttamnen ara. Wigad-agi, nekkni ur nesɛi ara annect-agi di la société-nneɣ, ur nesɛi ara. Nesɛa lǧew, tawwurt tis snat n nnifaq, وهي الصفات. Kra n ṣṣifat, ur ilaq ara ad ilint ar ɣur-neɣ, nekkni d lmumnin, walakin nesɛa-tent. Anta-tent? Par exemple, ma teskiddibeḍ. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, tagi ṣifa min ṣifat lmunafiqin. Yenna-d ad tefkeḍ lɛahd i yiwen, mbeɛd ur txeddmeḍ ara. إذا عاهد غدر. إذا حدث كذب. D ṣṣifa. إذا اؤتمن خان. Ma yella yefka-yak yiwen taɣawsa, ad tt-teččeḍ, ur tt-tettarraḍ ara, ama d ṭṭlaba, ama. Wagi kadalika. إذا خاصم فجر. Ma yella ihedder akked yiwen, yeẓra tidet, netta ur tt-id-iqqar ara. Ad s-nini, non, wagi d ṣṣeḥ. Netta yeẓra, en réalité, mačči d tin i d ṣṣeḥ. Ma lxuṣuma daymen yetteffeɣ i ubrid. Tigad-agi d ṣṣifat. Donc, win ilaq ad yesɛu tigad-agi, walakin wigad-agi ad itub yiwen, Rebbi ad itub fell-as, ncallah. Ncallah. Ǧazya, tenna-yak-d, ad s-d-ifk Rebbi ccfa, dɣa imuḍan akk i ɣ-d-isellen akkagi, tenna-yak tehlek sskeṛ, txeddem l'insuline, twalaḍ ma truḥ ɣer ṭṭbib, xaṭer tesɛa azref-nni-ines n 100%, ma d-tawi ddwa, tenna-yak acu. Tura ad d-nini kan, ur d-tawi ara s zzyada. Ad d-tawi kan ayen ilaqen, tura ma yella ur tent-tessexdem ara ayen ilaqen-nni i s-d-ifka winna, ufarmasyan-nni, tefka-ten u d ayla-s, maɛlic. Ama as-tini ki tekkat snat, matalan, n tsegnatin, nettat tekkat yiwet, dagi teɣleḍ, u ilaq ad teskidbeḍ. Nekkni askiddeb daymen ḥram. Akka i as-nini, awi-d kan ayen i m-d-ifka lḥeqq. Ad nruḥ aseqsi wis sin, anda i d-tenna, testeqsa-d ɣef zzwaǧ, dɣa yiwen yebɣa ad izweǧ yid-s, ugin-t imawlan-is. Tura nettat ur tesɛi ara ddnub, argaz-agi mačči nettat i d ssebba ma yella yeqqim akken, d lwaldin-ines, lwaldin-ines ugin, nettat atan ad tehder, ur tefcal ara, ad tehder, s-tini ma yella surtout d lɛebd yelhan, sɛan laxlaq, sɛan ddin, ixeddmen, ay refden tawacult, ay bnun axxam, atan ad tehder akked lwaldin-ines, ma yella ddnub ur tesɛi ara. Ad nruḥ arma d lwaldin, tenna-yak llan lwaldin, tikwal lwaldin deɛɛun i warraw-nsen s ccer. Ma rfun, ma rfun. Ma rfun, ncallah, nekkni dayma d-nini, ncallah, Rebbi ur d-yettqbal ara ddeɛwa n ccer, ddeɛwa n dir, Rebbi, ncallah, ur tt-id-yettqbal ara. S lxuṣuṣ, ma yella akkagi kan bac ad tḍurreḍ yiwen, ur netta yexdim ara lmal, ama d dderya, ama d wayeḍ. Rebbi لم يكن ظلاما للعبيد. Rebbi mačči ḍellaman lɛibad, iwakken ad d-istajeb i widak, yeɛni, ur yexdimen ara ccer, ur kečč asen-tedɛuḍ s ccer. Ncallah Rebbi yettdaɛu, walakin ilaq ad nwelleh daymen, ilaq lwaldin ad dɛun s ddeɛwa n lxir kan, s lxir, ula ma yella rfan, ad as-dɛun i cciṭan. Cciṭan yeǧuz ad s-tedɛuḍ. Xaṭer netta i yettawin ar ubrid n dir, dɛu-yas i cciṭan ula s-tedɛuḍ i mmi-k. Tanemmirt a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi d-telliḍ yid-neɣ. Tanemmirt i wid i ɣ-d-issawlen, wen-nniɣ, qqimew di lehna d lxir.